Hola, hijos de la reverenda chingadera, hace mucho que no subía un video de este tipo, en plan de compartirles algo, pero me hizo ilusión hacerlo porque son archivos muy buenos y útiles para la hora de editar videos. Como ya habrán leído en el título del video, son sonidos del Resident Evil 4 que yo personalmente grabé del juego para poder utilizarlos después. Es un archivo RAR de 16 megas con 190 sonidos, que entre ellos vienen los que yo grabé, y otros que encontré en internet, y pues, les diría cómo descargarlo, pero no creo que sean tan idiotas para no saber hacerlo, así que, espero les sirvan y los disfruten. Adiós.